A sikha thu lam i gen manah a nopcitna lam gen masa photphot dih ni. West Virginia pen US state sungah gammang tulak a tamna penpen, a nopcitna Zogam tawh kibanginah singkung lopate pen hoih khia mahmah. Tuite zong siangtho. Singtehte pen a vekpi-a eng diudeu ahih cianga a khala kibang lianah eng ahih cianga a dang mundangte tawh kibang lo. Hoih mahmah, nopci mahmah le mual lianpipi om inah inn bel tam om theih kholkhol lo. A iang a om sunsunte zong hoih veve, mundangate tawh kibang ahi zonginah om theih nading inn tam khol lo. Mual le guam vive in a iang et nadinga etlawm mahmah. Hih mun pen bang ding, tawlnga ding, kiak ding ci-a zong ka ngaihsutsutna mun khat hinah tutung pen bang thei video zong tawm la ding cinah bang pak thei ka hih manah ka lungkim. A mun pen interstate ahi lo, highway 19, north lamah kahto highway 19 hinah interstate highway I-79 a tun ma. West Virginia te i state a laizang kim tengah a om hinah a mual pen lawmte pau le nawi bo bangah bang thiuhthiuh mual vive kizomto, saupi tak a omto mual a kigalehna mun khat hinah hoih mahmah, nopci sa mahmah. Mi zong pai inah khuadak zel a omna mun hi. Mual a pang pawlkhatte a suang vive om inah tua suang kawmah keel khawng om ci inah, mana zaihkha khawng zong om maw, keel khawng zong tua tam mahmah, gammang lak veve khat hinah. I nung theihteh a nopci mahmah, i nung theihteh pen tua tengah sikha dawi lang thei ci mei ve. A tangthu ah hih tengah mi khat na kivui inah tua pa pen Confederate galkap hih kima om hinah amau mi li galvil dingah na paikhia, hih teng pan khuadak a na omna mun. Tua banga pai uh leh galkapte, a galte, galkapte, Union te tawh kituak kha vat. Amah pen, amah min pen Henry Young kici maw. Tua bang kituak kha vat tak cianga amau zong tai ding hi ta inah, a lawmte a tai theih nadinga amah kikham phei inah a lawmte taisak in a lawmte bel suakta. Ahi hangin amah suakta lo, amah kikap inah a lu le a biang, a pang nih vei kikapna tawh a si hi. Tua a si khit tak cianginah kuamah pai khia ngam lo, kuamah zong a luang va la ngam lo inah, ahi zonginah a sanggampa, a tavuan kuai, a cousin suak ve tua pa inah va pai khiankhian inah a luang va zong inah, tua a muh takteh inn ah zong kiciahpih thei lo. A mi kisam ding, mi a huh ding zong kuamah kipai khia ngam lo ahih ciangah tua tengah va phum phot, va phum phot in galvai tawm khat a daih pian tak ciangah va pai kik uh inah mun hoih taka gina taka phum. Tua phum khit tak uh teh hih lampi pen lampi gei lian ahih ciangah kito ding a cih takteh a han pen a nuai lamah, hih i paina a nuai lam, a mai lam a nuai lamah kituah inah, ahi zonginah hih tawlngakna gei-ah a tangthu kisuang. Tua dan hi. In hih tengah dawi bang, khasikha bangci kilan thei hiam cih leh khuamial teh, zan teh suak ve. Sakol tuang, sakol tung tuang galkap khat hong tai changchang ding inah, tua tai changchang khit takteh a sik khawng ging ziahziah din. Tua khit takteh tua galkap tungah tuangpa pen, sorry, sakol tungah tuangpa pen a ngawng kitan sang tu sakol tuang pai hi, hi se ding inah, a khut tak lamah a sakol tung tuan kawmah a lu tawi vet se ding inah, tua tawh pai phei ding. hong pai ding, hong kantan phei ding a. Ahi hang bangmah, mi bel bangmah cih nawn lo. Tua dan a paisuak in khem cih dan in a. Ahih theih leh hih teng khong a zan giak kei zaw leng a hoih zaw veve ding dan hi ei. Ciapteh kiukiau ding mun hi. Mun dangte bang nopci hoih mahmah e. West Virginia mah. Hih teng lian bek hi.